Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sekarang ini laporan langsung daripada Sogo di Kuala Lumpur. Seperti yang kita jangka, kehadiran memang mengecewakan. Mereka jangkakan ratusan ribu, bahkan semalam mereka kata 1 juta orang akan berkumpul. Tapi setakat jam sekarang, langsung dari Sogo Kuala Lumpur, tepat pukul 12.17 tengah hari, kehadiran di himpunan tersebut baru 1.000 orang. Lebih sedikit dari 1.000 orang. Kita ketawa dulu, baru kita say balik cerita nih. Oke. Macam yang kita cakap lah, himpunan ini adalah himpunan yang gagal. Himpunan gagal kenapa? Gagal akan menuntut Anwar turun sebagai Perdana Menteri. Saya bukan pentaksub Anwar. Saya pun bukan pengikut Anwar yang kamu seperti sangkakan. Saya hanya memilih pemimpin yang terbaik untuk Malaysia. Setakat ini, Anwar Ibrahim lah Perdana Menteri yang terbaik untuk Malaysia. Kalau tak percaya, tanya Walaun, tanya Perikatan Nasional, tanya Atok, tanya Muhyiddin, tanya Hamzah Zainuddin, tanya Hadi Awang, tanyalah semua pemimpin Perikatan Nasional. Siapa Perdana Menteri mereka kalau Anwar Ibrahim turun? Mereka pasti dijamin tiada jawaban. Bila tiada jawaban, bermaksud tiada Perdana Menteri daripada mereka yang siap sedia layak untuk jadi Perdana Menteri. Soalan saya, beranikah mereka memberikan jaminan bahwa mereka akan dapat melawan Anwar Ibrahim? Sebelum itu, saya nak kongsi dulu dengan Anda semua, ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang lemah. Secara umum dan ringkasnya, kita tidak sembuh dari semua jenis penyakit. Penyakit yang daripada lemah sampai penyakit besar karena imun badan kita yang bodoh dan tidak melawan lagi. Tetapi dengan peningkatan daya imun badan, kita boleh melawan penyakit dan kita boleh sembuh. Produk ini lulus KKM, produk ini diiktiraf oleh dokter-dokter di seluruh dunia, juga halal. Dapatkan produk ini melalui nomor telepon yang tertera. Ingat, jangan kau bertangguh-tangguh sampai kau sudah merana baru kau mencari. Inilah jalan mungkin yang dikirimkan oleh Tuhan untuk Anda pada pagi ini untuk keluar daripada masalah kesehatan Anda. Saudara, produk ini ialah produk yang meningkatkan daya imun badan dan telah pun diiktiraf oleh dokter-dokter di seluruh dunia, penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran pada abad ini. Baik, pada pukul 12.17 hari ini, baru 1.000 orang yang hadir. Walaupun Hamzah Zainuddin mengatakan semalam, beliau yakin kononnya akan ada hadir 1 juta orang. Kita nak gelak dulu lah kan, sebab sekarang dah pukul 12.30, yang hadir baru lebih 1.000 orang. Para pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional sudah mula berucap. Di Sogo baru 1.000 orang, lebih 1.000 orang yang berkumpul. Dan pemimpin kanan PAS Taqiyuddin Hasan telah pun berada di sana untuk memberikan taklimat. Kenderaan melambai ke arah kenderaan polis berlalu sambil melaung. Pudin dipercaya merujuk kepada Menteri Saifuddin. Bercakap kepada Malaysia Kini, Taqiyuddin menyatakan rasa kecewa dengan tindakan pihak penguat kuasa, minta penganjur perhimpunan untuk mengalihkan pentas di dataran Merdeka. Saudara, ketika mereka membuat himpunan ini, siapa sebenarnya yang luluskan mereka buat pentas? Tiada. Saya rasa tiada. Yang mereka diluluskan ialah bukan buat pentas, tapi berhimpun sahaja. Nak buat pentas buat apa? Bukan pun ada acara besar. Kata Saifuddin, dia kecewa. Sepatutnya polis menyediakan kemudahan kepada penganjur. Oh wah, pandainya dia bercakap kan. Adakah polis menyediakan kemudahan kepada penganjur? Pandai-pandai pula dia mengarah. Kamu tahukah kamu tuh pembangkang, bukannya kerajaan. Kalau kamu kerajaan, barulah kau arah sini sana. Terimalah hakikat bahwa kau tuh pembangkang. Kata Saifuddin, bukan menyukarkan keadaan. Itulah siapa suruh. Kita ada bagi tahu, tak payah berhimpun, menyusahkan keadaan saja. Dan lebih teruk lagi sekarang, mereka harus tahu. Kalau saya tengok dalam gambar ini, kelihatan begitu cuaca panas dan juga jerubu. Saya rasa tidak lama lagi mereka akan bersurai. Kerana
keadaan di sana yang panas selain daripada panas jerubu. Jadi saya rasa orang-orang yang menyertai himpunan ini tidak akan lama bertahan dan mereka akan bersurai. Jadi itu sekarang, itu laporan terkini di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur ini, lebih 1.000 orang telah berhimpun di Sogo. Sekarang pukul 12.30 baru 1.000 orang. Nak capai 1 juta kau mimpilah. Kau mimpilah sampai tengah malam. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Baru sebentar tadi saya dapat satu komen, dapat berita bocor kononnya himpunan Turun Anwar hampir-hampir nak dibatalkan. Beberapa jam sebelum himpunan Turun Anwar, tiba-tiba kita dapat maklumat kononnya himpunan tersebut bakal dibubarkan ataupun dibatalkan. Tak tahulah kabar angin itu betul atau tidak. Tapi kita memang mengharapkan dibatalkanlah. Oke, kenapa perkara itu boleh berlaku? Netizen ini berkongsikan beberapa sebab yang boleh menjadi faktor pembatalan terhadap himpunan tersebut. Baiklah, saya kongsikan dengan Anda apa yang netizen kongsi dengan saya yang menyebabkan himpunan itu boleh dibatalkan. Perkara pertama ialah kerana dilaporkan kemarin bahwa jerubu di 2 kawasan IPU tidak sehat. Jerubu di Kuala Lumpur ada 2 kawasan yang mencatatkan IPU tidak sehat. Jadi dengan ini, kalau berterusan sehingga hari ini, catatan IPU yang tidak sehat, bolehlah dianggap kalaulah manusia yang mau ikut himpunan itu berfikir dengan logik, mereka tidak perlulah ikut himpunan itu. Dan kebanyakan pula peserta-peserta himpunan ini terdiri daripada orang-orang tua. Karena kita tahu, para penyokong Tegar Bersatu dan PAS, terutamanya Parti PAS, kebanyakannya orang tua. Jadi, adakah mereka tidak terfikir tentang keselamatan mereka? Sekarang pula, selain daripada keadaan jerubu yang berlaku di Kuala Lumpur yang mencatatkan IPU tidak selamat pada pukul 5 petang tadi kemarin, ada lagi yang mengatakan cuaca panas sekarang ini sepatutnya menjadi iktibar kepada orang-orang tua. Baik, sebelum kita teruskan isu atau sebab kenapa himpunan ini dibatalkan, kita nak kongsi dulu dengan Anda semua. Ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang bakal mengubah hidup Anda, yang bakal akan memberikan kesehatan total kepada Anda. Terapi imun ini meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita kena penyakit karena imun badan kita yang bodoh. Kita juga tidak sembuh-sembuh daripada semua jenis penyakit karena imun badan kita yang bertindak tidak lagi kuat, bertindak bodoh dan tidak mampu melawan penyakit. Itu sebabnya kita merana, terlantar dan juga sukar untuk sembuh. Itu sebab saya kata terapi imun ini mungkin jalan penyelesaian kepada masalah kesehatan Anda. Terapi imun ini menjaga, mendidik imun badan kita supaya bertindak kuat di dalam tubuh badan kita melawan penyakit, menghancurkan semua akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Dapatkan produk yang hebat ini melalui nomor telepon yang tertera. Ini adalah produk ataupun penemuan paling bersejarah dalam dunia perubatan kedokteran pada abad ini. Diluluskan KKM, halal dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia. Jangan kau tangguh-tangguh kalau kau sudah nampak video ini, mungkin Tuhan sedang tunjuk jalan untuk Anda sehat. Baiklah saudara-saudara sekalian, setakat jam 5 petang kemarin menunjukkan bahwa ada 2 lokasi mencatat indeks pencemaran udara tidak sehat. Manakala 61 lagi merekodkan bacaan sederhana, 5 kawasan pada tahap baik setakat jam 5 petang. Semuanya kini amat mendukacitakan. Semua ini berlaku akibat daripada perubahan monsun barat daya. Keadaan yang mana menjadi perlu diperhatikan
Orang yang ramai khususnya di kawasan terjejas dinasihatkan meminimumkan aktiviti luar, memakai pelitup muka. Jadi, hari ini himpunan Anwar mereka mau teruskan. Saya rasa orang-orang tua patut jangan ikutlah sebab sudahlah pencemaran udara jerubu sangat tinggi. Yang kedua, keadaan panas sekarang amatlah menakutkan. Kawasan saya panas, bagaimana dengan Anda? Apalagi Kuala Lumpur kan? Kalau Kuala Lumpur panas, Jerubu ada panas, bagaimana dengan keadaan Atok? Tun Mahathir yang mau turut menyertai himpunan itu amatlah menakutkan kita. Hari itu dia ikut berbasikal, kali ini nak ikut pula himpunan demo. Kalaulah betul dia turun, kita risau nanti. Manalah tahu, kita berdoa supaya tidak berlakulah. Tapi jangan sampai Tun Mahathir kena stroke haba. Panas sekarang ini luar biasa. Jadi, lebih baik Tun Mahathir jangan menyertai himpunan tersebut. Seterusnya, saudara-saudara, apa yang menyebabkan himpunan ini bakal dibatalkan kerana kemarin beberapa NGO sudah pun menyatakan menolak untuk menyertai himpunan tersebut. Lebih menarik lagi ialah himpunan ini hanya disertai oleh geng-geng yang berpakat untuk tak suka dengan Anwar Ibrahim. Contohnya Bersatu PAS dan NGO-NGO yang lain. Kebanyakan mereka ini sebenarnya tidaklah membawa impak yang besar. Saya setuju dengan seorang pemimpin UMNO. Kalau UMNO tiada di dalam himpunan ini, himpunan itu akan menjadi malap dan tidak berguna. Tiada apa-apa kesan. Jadi kita tengoklah nanti. Saya rasa hanya 500 orang yang hadir atau 1000 orang saja yang hadir. Baik. Bersih 5 CSO lain menolak dakwaan akan menyertai himpunan Turun Anwar. Sebenarnya kalau Bersih yang buat akan ramai yang hadir. Itu ada jaminan. Tapi kalau Bersih tak join, 5 CSO yang lain ini, CSO ini tak join, saya yakin himpunan ini akan sangatlah kecil dan mungkin akan dibatalkan. Mereka mungkin akan memikirkan perjumpaan antara beberapa pertubuhan masyarakat CSO dengan pemimpin Perikatan Nasional PN pada 1 Julai lepas, khususnya Ketua Pembangkang, bukan bermaksud mereka menyokong agenda pembangkang. Sebaliknya, kumpulan CSO berkenan berkata, mereka sendiri dijemput untuk mengadakan perbincangan bersama Hamzah dan beberapa ahli parlimen pembangkang yang lain. Pertemuan tersebut jelas mereka lagi adalah peluang terbaik mengajukan cadangan reformasi institusi yang penting agar diangkat PN khususnya Ketua Pembangkang. Kami percaya negara memerlukan satu reformasi institusi yang menyeluruh kuku dan bermakna, kata beliau lagi. Namun demikian, mereka sama sekali tidak menyokong himpunan tersebut. Mereka menolak himpunan tersebut dan mereka menolak untuk menyertai himpunan tersebut. Jadi CEO berkenan dan Bersih menolak dakwaan mereka akan terlibat dalam perhimpunan tersebut. Selain menolak pertukaran kerajaan yang mahu dilakukan pada pertengahan penggal, reformasi institusi akan terbunuh sekiranya politik negara tidak stabil, kata mereka, disebabkan tiada pihak yang sentiasa menang. Reformasi institusi menguntungkan semua parti dalam persaingan jangka panjang, seharusnya didukung oleh semua parti, kata beliau lagi. Kumpulan tersebut tidak akan menyertai. Jadi, adakah dibatalkan? Kita tunggulah. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.